College pore naijak siklino romfrenai Sudip Chhetrino salbani police rimano rohorkha dorbar nok aboni logi logi test identification parade khlainani dagi mungrakha kerong dagi phang abo haikeno 90 lakh cash rang manjakmani pati mungo romjaknai bini kakanobo salbani police rimano rohorkha dorbar nok College pore nai sikle romfrejakmani pati mungo tabuk sakjora khorok naino romkha amtoli thanani police romjaknai rok wngkha Gautam Sharma tei Sudip Chhetri Phas halo Sudip Chhetri no dorbar nogoti sajakhe haino hai salbani police rimano rohorkha dorbar nok aboni logi logi test identification parade khlainani dagi mungrakha kerong dagi phang abo haikeno 90 lakh cash rang manjakmani pati mungo romjaknai bini kakanobo salbani police rimano rohorkha dorbar nok oro sathai klaio lai thangnai tangsalo Agotla Mohesh Khola amchaini Gautam Sharma mungoi khoroksa sikla tei bini kiching college ni nogo tonoi reinani hwnoi college poriwoi tongnai o sikli no malkhungo kasaroi tlangmani koktoman malkhungo kasamani yagulo cool drink o phekjaknai bithisa poli kharka bono Gautam Sharma tei bini kiching Prosenjit Pal aboni yagulo hornoi romoi Gautam Sharma bini kiching Prosenjit Pal tei Sudip Chhetri khorok thammiliwoi romphrekha bono o sikla rok horni kamajak tongmani yagulo paithago krak salhora amtolini bypass laharori chumkari khlaijakhe mankha bono amchaini lukurok aboni yagulo Agotla jibi sakham nogot langui thangkha bono nokni bororok patimungni yagulo kirima chawoi kongmani angui thangkha romphrejaknai o sikli aboni yagulo srangsalo khorok thamni mungoi amtoli thanao khlaijakha FIR College porinai siklino romphrejakmani koksil samung mankheno khoroksa siklano romkha amtoli thanani police bini mung Gautam Sharma Sangrong salo Gautam Sharma no salbani riman sanai hangkor dorbar nogoti sakhe salbani police riman gosika dorbar nok phiaba kenjuwa khurnani thangai hakor bisingni kogoi phaikha kotorma chibuk college porinai siklino romphrenai rokno naitungnani thangai siklino romphrenai ni nogo naitugui manjakha 90 lakh cash rang abono nogoi kapalo mokol kasaka amtoli thanani police rokni college porinai sikli romphrejakmani pati mungo katal bupra romjaknai Gautam Sharma no rimandoti sawoi sungpinikmani yagulo kasawoi phaikha tei khorokni siklani mung borokni mung Sudip Chhetri tei Prosenjit Pal aboni yagulo Sudip Chhetri no romkha police Sudip Chhetri no romoi manphano police ni yaphani phataro Prosenjit Pal phiaba Prosenjit Pal ni nogo naitugui manjakha 90 lakh cash rang yang tei khaksa phaching Prosenjit Pal no nogo mani angei bini kaka Lokhon Pal no romoi tubukha police borokni nog Mohesh Khola amchaio abo haikeno romphrejakmani jorao samung phunangmani malkhungno kasukha police Phas halo Sudip Chhetri no dorbar nogoti sajakhe haino hai salbani police rimano rohorkha dorbar nok aboni logi logi test identification parade khlainani dagi mungrokha kerong dagi phang abo haikeno 90 lakh cash rang manjakmani pati mungo romjaknai bini kakanobo salbani police rimano rohorkha dorbar nok phainai 16 May salmariwo haino hai dorbar nogoti sanai borokno police 7123 এই মামলাতে আজকে সুদীপ ছেত্রী এবং লক্ষণ পাল নামে দুজনকে আদালতে প্রডিউস করা হয় সুদীপ ছেত্রীকে আদালতে প্রডিউস করা হয় 5 দিনের পুলিশ রিমান্ড চেয়ে এবং এই মামলাতে আরেকটা প্রেয়ার ছিল যেটা ছিল আপনাদের যেটা ছিল যে উনাকে ভিকটিম গার্লকে দিয়ে টিআই প্যারেড করানো কিন্তু ভিকটিম গার্ল বর্তমানে হসপিটালে আছেন ক্রিটিক্যাল কন্ডিশনে তো আদালত 16 তারিখ অবধি একিউজডকে পুলিশ কাস্টডি অ্যালাউ করেছেন এবং লক্ষণ পালকে 16/5/23 অবধি জেল কাস্টডির আকার নির্দেশ দিয়েছেন এবং এই মামলাতে আদালতের কাছে আরেকটা প্রেয়ার দিয়েছিলেন সেকশন 225 এবং 120B আইপিসি অ্যাড করার জন্য মাননীয় আদালত এই প্রেয়ারটাও অ্যালাউ করেছে Phia khorok thamni bisingo tabungbo police ni yaphani phataro siklino romphrenai tei khoroksa sikla bini mung Prosenjit Pal aboni bagai Prosenjit Pal no romnani bagai habo ongkhorjak tabuk police Raja Khoraguli ni simi Pronobni kokthum chini khorang